Ā, kua tīmata ngā ratonga ohotata ki te huaranga tāngata i te rohe o Piopiotahi. He maha ngā tūruhi kua mau ki reira nā te kaha o te heke o te ua me te waipuketanga o te whenua me ngā awa. I kōrero tā tātou kaikawe kōrero a Te Rauhiringa Brown ki ngā kaiwhakahaere o te umanga inu o Taha me te kāporeihana o Wakatū, ko rāua hoki kua mau ki te ānau i tēnei wā nei nā te huarere. Nā wai i hē, kātahi ka hē kē atu. We did have some sort of pre-weather warnings, um, but we got here, got to Queenstown, um, we're on the ultimate hikes and made it to uh, Te Anau. Uh, we were warned that there may be some weather issues, but it, I think it wasn't until we got here and it was like, and we saw all the coverage on the on the television and through social media that we thought actually this this is the biggie. Kua ūhia tētahi pānui ohotata ki te takiwā nā te kaha o te heke o te marangai me te kapinga o ngā rori. Hai tā ngā kaiarataki pakihi Māori nei, he horo te whiu o te huarere. Kei te ora tonu a māua. I oho i tenei ata, kua rere ki te hikoi i rongo i te ara o Milford, Engari kei te, kei te kōrero nā, nā kaiārahi, ā, kāo. I piki te pānui whakatūpato a te ratonga tirorangi mai te karaka ki te whero. Koia te taumata mōrearea rawa, engari ka tae ki te ahiahi, ka heke tērā taumata. So we've heard some pretty, um, pretty wicked stories actually of people who've been trapped and had to leave everything behind, but really um, pleased that everyone is actually safe. Um, but in terms of our purposes, uh, all the roads back to Queenstown are closed. Uh, we will be staying another night uh, here in, in Te Anau and then we'll get another debrief um, in the morning. But all things going well, you know, we should be back to Queenstown. Hai tā ngā kaiwhakahaere ohotata o Te Waipounamu, kai te noho haumaru ngā tangata katoa. I tēnei wā kei te kei rongo i ngā ringaringa o Tāwhirimātea, nō te mea kei te pupuhi te hau, Kei te eke te ua tonu. It's so cold. Actually, the temperature drop has been, um, I think, quite dramatic in probably the last um, six hours. Me te aha, kai te tatari ngā ratonga kia wehi kore te huarere e pai ai tā rātou whakahoki i te hunga nei. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.